Hello friends song, norokno haini hai nini ang video taisa lamsok piro. Hwnkhe friends song, tabukhe norok nugwi mankha na. O, mo hwnkha hwnkhe ta kaisa ani khirabari norok nugwi mankha na. Hwnkhe nai nai di ko. Omo bo tabuk haini hai. O buar bari tongphio kha, norok nugwi mankha na nai di. Yang tai kaisa nugwi mankha na, abo hwnkha hwnkhe motamuti paikha no hinwi mankha. Abo khe harvesting paikha. Ano tai waini sirok ma khangnai ta aswk bwthai abo wngliya. Khe rugi bo romkha, tamo hwnkha hwnkhe o siyari, o weather bo kisa hamya siyari ni karone. Je bubar rok bo darok ya bwlani bagwi, buphang rok bo kisa misa yaphang rok soka hwnkhe ba. Aboni bagwi aswk pholon wngliya, friends song. Tabuk khe mwtai kaisa kutha, tabuk kwtal. Tabuk omo ko kororwi tongbai o ta. Khe omo tamo hwnai tabuk bahai no saimanya mo hwnkha hwnkhe. Nainai khe tabuk aboni sai motamuti mo buphang habo. Norok nugwi mankha na, naidi ko, yang bo naidi. Hwnkhe norokno tabuk buphang size rok phunuknai bo hai nai tongdi. Friends song, norok nugwi mankha na hi. Naidi kororwi tongwi khe mo bo. Ko yang rogo. Naidi. Naidi ko. Ko nugwi mankha na. Hapheno mo taisa aboni sai buphang size mo friends song. Mo tamo hwnkha hwnkhe yaphango kisa muski rijak. Abo le muski kwrwi bwla aboni bagwi. Aswk buphang size hamliya. Nugwi mankha norok kora, bebak buphang kororwi tongwi khe tabuk. Naidi. Khe rugi romani no hi norok nugwi mankha na to phang se dekha. Je o rokni bithi rwkha. Hwnkhe tabuk motamuti norok nugwi mankha na. Belai taisa o clear wngkha, norok nugwi mankha kunu dak duk kwrwi. Ai tora o hwnkha hwnkhe hi mohai. Naidi. Tabuk je phang side man ulo, tabuk belai tei thas thas wng phaikha norok nugwi mankha na. Hwnkhe weather rok kisa hamya bwla aboni bagwi. Aswk buphang tamo hwnai. Toi tori maya satung nang bwla borok bo. Sal success khai maya bwla aboni bagwi. Buphang rok aswk toi tori maya. Borok bo romo ta mar khe aboni bagwi. Bwthai joriya jat bithi spray khlai khlai rwkha. O calcium spray khlai khaikha. Hwnkhe thangnai o norok nugwi mankha na aro. O bwthai jorijak kwbangma ani video o. Hwnkhe aphuru calcium spray khaimani ulo se khaijak si o, first o khaijak liya. Tabuk mo hwnkha hwnkhe norok nugwi mankha na je calcium spray khaimani ulo. Naidi, mo wngkha taisa bwthai darok gana hinwi ma hwno. Khe baksa buksu je darok ya jat bwthai no hinwi tongna bo chikon chikon khainai. Hwnkha hwnkhe aborok to narwk maya. Hwnkhe tabuk to motamuti mo hwnkha hwnkhe taisa wngani ma hwno. Ko yaphang simini kisa bwthai kotor kotor wng phaio norok nugwi mankha na. Khe nainai di. Omo hwnkha hwnkhe taisa aboni sai bwthai rok taisa kaham khe manani hinwi chongo. Taisa buphang bo hama ba. Hwnkhe friends song, yang kheno norok nugwi mankha na mo hwnkha hwnkhe kaisa virus attack khaikha mo. Mo sara masini karonwi wngo norokno thangnai video o sabo. Jodi omo bithi tabuk rwi narwkya hwnkha hwnkhe o buphang kaham rok bebak nosto wng thangwi naidi. Omo buphang bahai naidi ko buphang naidi. Omo rok buphang kaham ta. Omo buphang virus attack khaijak. Omono phui phan ma khibnai. Hai hwnkha hwnkhe bebak soloi thangwi nai. Norok nugwi mankha na. Naidi, tai khe bebak motamuti kaham mang. Aswk omo hai to aswk ruk rom bai akho. Hwnkha hwnkhe mo twi hwnkhe to tai luna nangya tam hwnkha hwnkhe tabuk emni se weather bo kisa thanda ba. Hwnkhe bisingo no twi sitol kasai tongo ta. Aboni bagwi aswk twi luna nangya. Hwnkhe aboni sai thangnai je tai kaisa kuthani. Aboni sai taisa oro kisa khana kisa kwbang kwlaikha, sar kisa kwbang kwlaikha ta. Hwnkhe aro kisa sar bo kisa kom wngkha. Aboni bagwi aswk buphang hamtaliya. Hwnkhe je phalmani tongma phalkha. Hwnkhe aro je khoros, labour khoros, nini mulching paper, sar tar bebakno bithini khoros bai akobai. Aro khe puji wngkha, je pujini solong kha ta hwnkhe oro hwnkha hwnkhe bebak lab wngbainai oro nugwi mankha na. Hwnkhe aro kwnwi kwcharo kisa tamo hwnai tabuk sini tam o masa ta aswk kalbari kwrwi ba aswk dam khe ma phaliya. First o kisa dam khe ma phalkha, tabuk aswk kisa kwlai khe ma phalkha ta. Tabuk oro to omo hwnkhe to kalbari season thiko kwlainai. Hwnkhe oro kisa kaham khe rate manani hinwi kha khaio. Hwnkhe abono nainai gana hayungno. Hwnkhe saimanya abo to jorani onusare saimansinai, bwswk dam rate rok kano. Hwnkhe tamo hwnai weather hamya phuru hwnkha hwnkhe aswk rate rok kaya, tamo khe chanai kwrwi bwla aswk thanda ni somoio hwnkhe aswk chanai bo kwrwi. Hwnkhe tai se tabuk ko wedding biya season kwrwi bwla aboni bagwi omo aswk kalbari kwlaiba, aboni bagwi kwlaio ta. Yang norok nugwi mankha na. Hwnkhe friends song, norok jodi ang hai khe khaina muchung kha hwnkhe norok ani channel bai kwrwngwi tongdi. Hwnkhe norokno nangman nangman video khai phunukgano. Hwnkhe bithi rok tam tam rwna nang aborok, norok jodi saimana muchung khe ani channel bai kwrwngwi tong ta. Yango hwnkhe tei kwthasa norok nugwi mankha na. Yang motamuti tongkha bwthai aswk phano aswk wngliya. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe omo paikha hwnkhe oro o tam hwnai, udia gangla phano jang tongo. Udia gangla phano eba o tam hwnai phantok phano rwna chance tongo ang. Norok nugwi mankha na. Nainaidi. Yang tola oro khe moso darano thik kwrwi saimanya ko. Hwnkhe oro mo pholnano himani. Ayang tei khaksa digi aro no kapar dang no wngya saimanya oro jodi kapar wngkha hwnkhe oro phantok bai eba o tam hwnai udia gangla rwnai. Hwnkhe ayang khe mo phol ma rwphinai oro. Mo phol hwnkhe ayang tei khaksa digi. Chuaijak norok nugwi mankha thangnai ani video o. Mo paina paina komse kom tei mas rok nangnai. Hwnkhe moso rok phano rinai hinwi chongwi tongo ta. Hwnkhe watwi somoi kisa drain ma khaini side o jate twi pathakya jat. Nainaidi. Hwnkhe mo o taisa bwthai bo norok nugwi mankha na. Omo hwnkha hwnkhe bwthai tei size kaham kaham phaio. Buphang khe size kaham la. Hwnkhe naidi norok nugwi mankha na. Bebak ma hai kororwi tongmaikha. Omo pura yaphang ni simi kororo friends song. Pura je yaphang dam tongmani aro ni simi kororo naidi ko pura. Aro ni simi kororo ta. Mankha na. Naidi. Hwnkhe friends song, tini ni bagwi aswk sinai. Hwnkhe norok jodi chajak tongkha ani channel no ki subscribe khai rwbaidi. Norok jate ang hai khe khaina muchung kha hwnkhe norokno video kaham kaham video khai phunukgano. Norok bo ang hai khe o khai manai yatta aboni bagwi. Hwnkhe tini ni bagwi aswk sini friends song. Hwnkhe jotono no hambai.